א גוט מארגן, זונטאג פרשת קורח, היינט צוליב סיבות שונות בין איך גאר פרי דא, ווייל איך דארף זיין ערגעץ אנדערש, און די בחורים זענען נישט דא היינט, so היינט זענט עטץ די בחורים דא אויפן טעלעפאן אביסל, שכוח, גוט מארגן, גוט מארגן. און באמת וואלט מען געדארפט דא די גאנצע עולם האבן כדי צו celebrate ן די גרויסע שמחה, וואס אייביג זאג איך attention שדכנים, און יעדער מיינט אז מען deliver ט נישט. רבותי מען האט deliver ט! אונז האמער א חתן, ברוך השם, איינער פון די טייערע וואוילע בחורים ביי אונז דא, אויך א טשאבער אייניקל, א עטשעדע אייניקל און א בורשטינע אייניקל, א בנן של קדושים בקיצור, און ער אליינס איז אויך א יחוס עצמו, מנחם טייטלבוים, מזל טוב איז א חתן געווארן מיט א חשוב'ע א א וואוילע חשוב'ע כלה לבית קרשעווסקי, איז מזל טוב פאר אלע משפחות, מזל טוב פאר די עלטערן און פאר די גאנצע שטוב, ס'איז א גרויסע שמחה, און ווען כ'האב ווען אונז אלע בחורים וואלט מען אונז אויסגעבראכן אין א שטארקן טאנץ און א שבח והודאה, און קען זיין צום מארגנדיגע שיעור וועט מען דאס טון, אבער as of now, יעצט וועל איך אנהייבן גלייך דעם פרשה, כאטשיג איך בין היינט פון אלע נישט צוגעגרייטע טעג איז עס היינט די נישט צוגעגרייטסטע, אבער כ'האב נישט קיין ברירה איך מוז זיין אינדרויסן אין about forty five to forty eight minutes, so איך בעט ענק איבער, אלע מפרשים וועל איך מסביר זיין בעז השם מארגן. ויקח קורח, מען הייבט אן פרשת קורח קאפיטל טז פסוק א', ויקח קורח בן יצהר, און קורח בן יצהר האט זיך גענומען צו זיך זאגט רשי זיין, ער האט גענומען זיין זייט, כאילו בן יצהר בן קהת בן לוי, אבער notice אז יעקב אבינו ווערט שוין נישט געשריבן דא, ווייל יעקב האט נישט געוואלט זיין אריינגעמישט אין קיין מחלוקת. ודתן ואבירם, יא, אונז קען מען אים, די famous characters, ודתן ואבירם בני אליאב, ואון בן פלת בני ראובן. און זיי האבן א גאנצע רשי זאגט און מסביר זיין אז ס'הייבט זיך אן מיט פרשה זו יפה נדרשת במדרש רבי תנחומא, כאטשיג געווענליך הייבט נישט אן רשי מיט מדרשים, נאר רשי וויל דא זאגן אז ווען ס'קומט צו מחלוקת איז בעסער מ'זאל אנהויבן צו דרש'נען אויף אלע מיני אופנים. על כל פנים שטייען מיר יעצט דא ואתפלג קורח א פלוגתא, זיי האבן זיך געקריגט קורח בר יצהר בר קהת בר לוי ודתן ואבירם בני אליאב ואון בר פלת בני ראובן ויקומו לפני משה זיי האבן זיך אויפגעשטעלט פאר משה והאנשים בני ישראל און די מענטשן פון די אידישע קינדער וואס האבן זיך מיטגעשטעלט חמשים ומאתים, 250, נישט סתם plain ע מענטשן, נשיאי עדה, זיי זענען געווען די הערן, די הויפטן פון די געמיינדע, קריאי מועד, מען האט זיי גערופן פאר יעדע איינזאמלונג ווען מען האט געדארפט האבן, האט מען זיי גערופן וואס מען האט געדארפט האבן, אנשי שם, מענטשן וואס זענען געווען famous, זיי האבן געהאט נעמען, אמאל זאגט מען ער האט א נאמען, איז א famous נאמען, א brand name, זיי זענען געווען באוואוסט מיט חכמה, מיט עשירות, אנשי שם. Wow, ס'איז געווען, קורח געווען א popular, נישט סתם אזא off branch, אזא מ'האט אים אזוי אריינגעלאזט ער זאל דארטן זאגן עפעס, ער איז געווען קודם כל פונקט אזא בנשק ווי משה און ווי אהרן, און ער האט געהאט דא, ער איז געקומען דא מיט יחוס און די אלע זאכן, און חכמה מיט אלע גוטע זאכן, וקמו לאפי משה וגבריהם מבני ישראל מאתים וחמשין, רב רבי כנישתא, מערעי זמן אינשין דשמא, זיי האבן געהאט א נאמען, ויקהלו, זיי האבן זיך איינגעזאמלט צו קריגן דא, על משה ועל אהרן, ויאמרו אליהם, זיי האבן געזאגט צו זיי, צו משה און אהרן, רב לכם, וויפיל גרויסע זאכן האט עטץ שוין גענומען, עטץ בעל תפילה, עטץ בעל קורא, עטץ בעל מקרא, אלעס האט עטץ גענומען פאר זיך, אלע כיבודים. כי כל העדה כולם קדושים, עטץ נישט די איינציגסטע דא, די גאנצע געמיינדע זענען אלע הייליגע, ובתוכם השם, און צווישן זיי געפינט זיך דעם אייבערשטן. און מדוע תתנשאו, וואס עפעס זאלט עטץ ענק דערהייבן על קהל השם אויף די פארזאמלונג פונעם אייבערשטן? און בעצם, משה און אהרן האבן אלעס געטון על פי השם, האט דער אייבערשטער געהייסן דיר טו דאס טו יענץ טו דאס, אבער זיי האבן, ער איז געקומען דיר זאגן מיט א טענה כאילו דו נעמסט זיך עס אלעס אויף זיך אליינס, און משה איז געווען at this point ביז אהער, אונז האבן שוין געזען די לעצטע פאר פרשות ווי עס איז געשען נאך א complaint, נאך א complaint, נאך א complaint, נאך א complaint, דאס פעלט אונז אויס יעצט, מען איז יעצט דורכגעגאנגען א שווערע דורכגאנג, מען איז געהארגעט געווארן נאך די מרגלים דא, seriously דאס פעלט אונז אויס יעצט? דו גייסט זיך אן, דו נעמסט זיך אויפן אייבערשטן דא, דו נעמסט זיך נישט קעגן מיר, דו נעמסט זיך קעגן די אייבערשטן. והתקנשו על משה ועל אהרן ויאמרו להם סגי לכון, ס'איז אזוי פיל פאר ענק, הרי כל כנישתא כולן קדישין, די גאנצע כנסת, די גאנצע געמיינדע דא, זענען אלע הייליג. וביניהן שרית שכינת השם, די שכינה רוהט דאך צווישן זיי. און מה דין אתם מתרברבין, וואס דען זענט זיך מער געווארן גרעסערע רעבעס רברבין על קהלת השם? וישמע משה, משה האט עס דערהערט, ויפל על פניו, און איז געפאלן אויף זיין פנים, שוין נישט געקענט מער, וישמע משה, שמע משה נפל על אפו, געפאלן אויף זיין פנים, וידבר אל קורח, און ער האט גערעדט צו קורח, דאס איז נאך א ווייז communicate ן, איינער fight מיט דיך, לאמיר רעדן וועגן דעם, לאמיר זיך, לאמיר עס אויס discuss ן, און רעדט צו קורח ואל כל העדה און צו די גאנצע געמיינדע לאמר צו זאגן, בוקר, רעדט צו דתן און אבירם צו 250 מענטשן, בוקר, אינדערפרי, ויודע השם, און די אייבערשטער וועט אונז מאכן וויסן אז אשר לו, דער וואס געהערט צו אים, צו די לוויה, ווייל זיי האבן געהאט א קנאה אויך אויף די לוויה, ס'איז דאך געווען בכורים, קורח איז געווען א בכור, איך וואלט געדארפט זיין דער, יעצט איז געווארן לוי און פלוצלינג, וואס גייט דא פאר? זאגט דער אייבערשטער וועט מאכן וויסן וואס ס'געהערט צו אים, צו די לוויה, ואת הקדוש, און וואס איז הייליג, צו די כהונה, והקריב אליו, און ער וועט דערנענטערן די לווים און די כהנים צו אים, ואת אשר יבחר בו, און וועלכער וועט אויסוועלן אין אים צו זיין כהן גדול, יקרב וועט ער דערנענטערן אליו צו אים. וויאזוי גייט מען עס טון? מ'וועט שוין זען. און מללים קורח און כל כנשתו למימר בצפרא, ויודע השם יעש דחשו ליה, ויעש דקדש ויקרב לקדמוהי, ויעש דישרי יבאי, יקרב לשימושם. זאת עשי. דאס זאלט עטס טון. קחו לכם מחתות, נעמען אן אזעלכע metal shovels וואס מען נעמט קוילן מיט דעם, קורח וכל עדתו, קורח און זיין גאנצע געמיינדע. דא עבידי, סבי לכם מחטיאן קורח וכל כנשתי'. okay, און וואס גייען מיר טון? עמער שוין אלעס גאר ווערן. און again, די אלע מפרשים האבן פרובירן מארגן צו זאגן, at this point מוז איך cover ן דא די ground. זאגט די נביא, עס איז שאד אויך אז איך האב מער צייט, די נביא זאגט א מורא'דיגע זאך דא. די נביא האלט אין א פלאץ וואס ס'גייט פאר אזוי. שמואל הנביא, עס איז געווען קודם אז די אידן האבן געהאט עפעס unique וואס די גאנצע וועלט האט נישט געהאט. יעדע פלאץ, יעדער געהאט א קעניג, און געהאט א געוועלטערע גלייך מיט parades מיט אלע זאכן. די אידן האבן געהאט א leader, משה רבינו, קודם יהושע און נאכדעם יהושע, האבן זיי געהאט שופטים, און דער שופט האט גע'משפט צווישן איין זאך און צווייטן וואס מען דארף טון, אבער אלעס איז געגאנגען straight פונעם אייבערשטן, ס'האט געהאט א מורא'דיגע השראת השכינה. די אידן האבן געהאט אבער, נע, אונז וויל מיר האבן ווי אלע אנדערע לענדער, אונז דארפן אויך א מדינה, אונז דארפן האבן געהעריג, אונז דארפן עס האבן, נישט א מדינה מאכט זיך א לאנד, אונז דארפן האבן א אזוי ווי אלע אנדערע פעלקער, אונז דארפן א פאלק, דארף מען א מלך. און ס'געפעלט אביסל אין די אמונה, like seriously, איך בין נישט גוט פאר דיך, איך בין נישט גוט, not good enough, אז דער אייבערשטער איז דער וואס מלך דא פאר ענק, נאר אז זענטס אין דעם style, אז ווילסט דאס האבן, no problem, מ'וועט שטעלן א מלך. שמואל הנביא זאגט צו מוסר דא, זיי קומען אן דא צו גלגל, זיי אנקומען צו גלגל, דארט האט מען געבויט א מזבח, מען האט געבויט דארטן א, מ'גייט באנייען די מלוכה, okay, so לאמיר זען דא אינעווייניג, מ'וועט געבן די details אויך מיט שוין מארגן. ויאמר שמואל לעם, שמואל זאגט צום פאלק, לכו, ואמר שמואל לעם, לכו ונלכה אל גלגל, לאמיר גיין קיין גלגל, מ'וועט דארטן באנייען די מלוכה. ס'איז געווען מענטשן פארדעם וואס האבן נישט וואס האבן אים נישט געוואלט, אבער יעצט האבן אלע געוואלט זיין מלוכה שוין, מ'גייט באנייען די מלוכה. ואמר שמואל לעם, עשו ונזל לגלגלה, מ'גייט קיין גלגל, ונחדש תמן מלכותו, דארט גייט מען באנייען די מלוכה. וילכו כל העם הגלגל, זענען געגאנגען די גאנצע פאלק קיין גלגל, וימליכו שם את שאול לפני ה' בגלגל, זיי האבן דארט געמאכט קעניגן שאול, דא האבן זיי ממליך געווען געהעריג, מיט א נארמאלע הכתרה פאר אייבערשטן אין גלגל, ויזבחו שם זבחים, זיי האבן געשחט'ן דארט זבחים שלמים לפני ה', און שלמים פארן אייבערשטן. וישמח שם שאול, און שאול מיט אלע אידן האבן זיך דארטן געפרייט, וכל אנשי ישראל עד מאוד, זיי האבן זייער געפרייט, ס'איז געווען א גרויסע שמחה. ויזלו כל עמלק גלגלה, וימליכו תמן ית שאול קדם השם בגלגלה, ונכסו תמן נכסת קדשין קדם השם. ויחדו, זיי האבן זיך געפרייט תמן דארטן שאול וכל אנשי ישראל, שאול און אלע אידן, עד לחדא, די גרויסע שמחה. ויאמר, קאפיטל י ב, ויאמר שמואל אל כל ישראל, שמואל האט געזאגט צו אלע אידן, הנה שמעתי בקולכם לכל אשר אמרתם לי, איך האב צוגעהערט צו ענקער קול, צו אלעס וואס האט מיך געזאגט, ואמלך עליכם מלך, און איך האב געמאכט פאר ענק, עטס זאלטס האבן א קעניג, איך האב ענק ממליך געווען א מלך. ואמר שמואל לכל ישראל, הקבלת למאמריכם לכל די אמרתן לי, ואמליכית עליכם מלכה. ועתה און יעצט, הנה המלך מתהלך לפניכם, דער קעניג גייט פאר ענק, ואני זקנתי וסבתי, איך בין שוין אלט געווארן, ס'טייטש מיין עלטער איז שוין געקומען אויף מיר, כאטשיג שמואל איז נאר געלעבט 52 יאר. מיין זיידע דער רבי ר' שמעלקע פלעגט זאגן אז ער איז א נשמה פון שמואל, פון זיין זיידן שמואל, וואס איז אויך געווען 52. אבער ער, כאטשיג ער איז געווען 52, האט דער אייבערשטער געגעבן אז כדי מ'זאל האבן רעספעקט פאר אים, האט ער געהאט זקנה און שיבה. און ואני זקנתי בסבי ובני הנם אתכם, און מיינע זין זענען מיט ענק, ואני התהלכתי לפניכם מנעורי עד היום הזה, און איך בין שוין פאר אייך געגאנגען, איך בין שוין געגאנגען פאר אייך פון ווען איך בין נאך יונג געווען ביז אין היינטיגן טאג. וכען, הוא מלכא מדבר בראשיכם ואנא קשיש וסובב, ובני האינן עמכם, ואנא הלכת קדמיכם מזעירי עד יום הדיין. הנני אני בי נגד השם ונגד משיחו. אט בין איך פאר אייך, זאגט עדות אויף מיר, אנטקעגן און די אייבערשטער אנטקעגן זיין געזאלבטן קעניג. את שור מי לקחתי, האב איך דען אמאל גענומען א א אקס? וחמור מי לקחתי, האב איך דען אמאל גענומען אן אייזל? ער פרעגט פון זיי. ואת מי עשקתי, האב איך דען אמאל בארויבט איינעם? את מי רצותי, וועמען האב איך צעקלאפט דא? ומיד מי לקחתי, פון וועמענס האנט האב איך גענומען כופר, אויסלייז געלט, ואעלים עיני בו ואשוב לכם, און אויב איך האב יא, אויב האב איך גענומען פון איינעם עפעס, זאגטס מיך, וועל איך עס צוריק אפגעבן. הא עד די אנא קיים אז הידי בקדם השם וקדם משיחי, יס תורה דמן דברות, וחמורה דמן שחרות, ויס מן השוקות, האב איך דען איינמאל איינעם בארויבט, ויס מן אנוסות, און מיד מן קבלת ממון דשכר, איך ווייס נישט איינער מדינה מעיני, ואסב לך און איך וועל עס צוריק געבן, זאג מיר. ויאמרו האבן זיי געענטפערט לא עשקתנו האסט אונז נישט בארויבט ולא רצותנו, און דו האסט אונז נישט צוקלאפט ולא לקחת מיד איש מאומה האסט נישט גענומען פון קיינעם גארנישט, ואמרו לא עשקתנו ולא אנסתנו ולא קבלת מיד אנוש מדעם. זאג יעצט תהילים קאפיטל ב', גיימיר יעצט לערנען דא ווייטער אין אין כתובים תהילים. דוד המלך זאגט אספרה אל חק, איך מאך מיר דאס פאר א באשטימטע געזעץ צו דערציילן, שם אמר אלי, דער אייבערשטער האט מיר געזאגט בני אתה, דו ביסט מיין קינד, וואס הייסט דו ביסט מיין קינד? דוד המלך איז די הויפט פון אלע אידן און די אידן זענען דאך קינדער פונעם אייבערשטן, דו ביסט, דו רעפרעזענטסט מיין קינד, אני היום ילדתיך, איך האב דיך היינט געבוירן, ס'טייטש איך בין באליבט אזוי אזוי ווי דער אייבערשטער אזוי ווי אזוי ווי א קינד וואס איז באליבט ביי זיין טאטע. שאל ממני, שאל ממני, פארלאנג פון מיך, בעט פון מיך, זיי מתפלל צו מיך, ווען דו האסט א מלחמה מיט דיינע שונאים, בעט פון מיך, רעד צו מיך, ואתנה גוים נחלתך, איך וועל דיך געבן, פעלקער זאלן ווערן דיין ארבטייל, ואחוזתך און דיין איינהאלטונג אפסי ארץ וועט זיין ביז די עקן פון דער וועלט, וועט זיי אלע באהערשן. תרועם בשבט ברזל, וועסט זיי צעברעכן מיט א אייזערנעם ריט ככלי יוצר, אזוי ווי די כלים פונעם טעפער, תנפצם וועסטו זיי צעברעקלען, אזוי האט מיך דער אייבערשטער געזאגט. און דוד המלך זאגט פאר די גוי'אישע פעלקער, ועתה און יעצט, מלכים השכילו, קעניגן קלוגט ענק, הבשרו, לערנט זיך אפ עס א מוסר, שופטי ארץ, ריכטער פון דער וועלט, מער נישט רעדן אזעלכע רייד. עבדו את ה', דינט דעם אייבערשטן ביראה, מיט א פארכט, און נעמט אן די הערשאפט פון מלך המשיח, וגילו, און אזוי וועט ער זיך קענען פרייען ברעדה, מיט א ציטערניש אויף די ווידערשפעניגן, נשקי בר, זייט ענק מזרז מיט א ריין הארץ, פן יענף, טאמער וועט דער אייבערשטער צערענען אויף אייך, וסוף די דרך, און עס וועט פארלוירן ווערן פונעם גלייכן וועג, כי יבער כמעט אפו, ווייל אין א קורצע צייט וועט ברענגען זיין צארן אויף ענק פלוצלינג, און אין יענער צייט אשרי כל חוסה בו, וועט זיין דערקענט די וואוילקייט פון די וועלכע באשיצן זיך פונעם אייבערשטן, אינעם אייבערשטן. איז גיימיר לערנען משניות שביעית פרק ה'. בנות שיח איז אזעלכע ווייסע פייגנבוימער שביעית שלהן, זייער שמיטה יאר שניה איז די צווייטע יאר פון די זיבן שמיטה יאר, צוויי יאר נאכן שמיטה, די פרוכט וואס וואקסן דעמאלטס איז הייליג, שהן עושות, ווייל זיי לאזן וואקסן לשלש שנים, און פון און ס'נעמט דריי יאר. רבי יהודה אומר, הפרסאות, די פרסישע פייגנביימער, שביעית שלהן, זייער שמיטה יאר איז מוצאי שביעית, שהן עושין, ווייל זיי לאזן וואקסן לשתי שנים, און ס'נעמט פאר צוויי יאר. אמרו לו, האבן די חכמים געזאגט צו אים, לא אמרו, מ'האט נישט געלערנט, אלא בנות שיח, נאר ביי בנות שיח. משנה בית, הטומן את הלוף, אויב איינער באהאלט די לוף, לוף איז א צוויבל אין די ערד ביי שביעית און שמיטה, די אמת איז אז אז מען זאל אויסקוקן אז ער לייגט עס, סא די צוויבל ווערט סיי געגעסן די קאפ און סיי די בלעטער, און די און די און די און די וועג איז אז מען באהאלט עס אין די ערד נאכן רייסן אז ס'זאל זיך האלטן פריש, ס'איז נישט געווען קיין פרידזש דעמאלטס, so די משנה זאגט וויאזוי זאל מען עס באהאלטן ווען עס איז געריסן געווארן פאר שמיטה, אז ס'זאל נישט זיין פארשפרייט און אויסקוקן כאילו יעצט פארזייט. ר' מאיר אומר לא יפחות מסאתים, ער זאל נישט מאכן ווייניגער פון צוויי סאה אין איין פלאץ, עד גובה שלושה טפחים, ביז די הויך פון דריי טפחים אונטער די ערד, וטפח עפר, און איין טפח ערד על גביו. חכמים אומרים לא יפחות מארבעה קבים. עד גובה טפח, וטפח עפר על גביו וטומנו, און דארף עס באהאלטן במקום דריסת רגל, א פלאץ, במקום דריסת אדם, אין א פלאץ ווי מענטשן טרעטן, כדי עס זאל נישט לאזן וואקסן דארטן די געוואוקס. משנה ג', אין די הקדמה דא רעדט מען פון ביעור, אז ווער עס נעמט פון די הפקר'דיגע שמיטה פירות פון פעלד דארף עס שפעטער אויסרוימען פון שטוב, און ס'בלייבט שוין נישט אין פעלד פאר די בהמות און חיות, און דארף עס מפקיר זיין. so גייט מען יעצט לערנען אזוי, לולב, די זעלבע לולב, שעברה עליו שביעית, ס'איז שוין אריבערגעגאנגען די שמיטה יאר, רבי אליעזר אומר אם לקטו העניים את עליו, אויב די ארמעלייט האבן שוין אראפגעריסן זיינע בלעטער פון שמיטה יאר לקטו, האבן זיי אפגעריסן און ס'איז זייערס. ואם לאו, יעשה חשבון עם העניים, דארף זיך אפרעכענען מיט די ארמעלייט. רבי יהושע אומר אם לקטו העניים, אויב די ארמעלייט האבן אפגעריסן את עליו די בלעטער, לקטו האבן זיי אפגעריסן און ס'איז זייערס, ואם לאו, און אויב נישט, אין לעניים עליו חשבון, דארף זיך נישט אפרעכענען מיט די ארמעלייט. רבי יהושע האלט אז די ביעור מאכט הפקר פאר אלעמען, און אויב די ארמעלייט אדער יענע אנדערע מענטש האבן עס נישט אפגעריסן, איז די בעל הבית זוכה דערין. משנה ד', לולב של ערב שביעית, וואס זענען איינגעזייט און געוואקסן די זעקסטע יאר, שנכנסה שביעית, זענען אריינגעגאנגען אין די שמיטה יאר, און מ'האט זיי נישט אפגעריסן אינעם זעקסטן, און מ'וויל זיי רייסן אין שמיטה, וכן בצלים הקיצונים, אויך זומער צוויבל הייסט עס, וכן פיאה, ס'איז א crop וואס מ'מאכט מיט דעם רויטע פארב, של עידית, וואס ס'וואקסט אויף גוטע פון די פעטע ערד, און און אויב די זאכן זענען אריין אין שמיטה יאר בית שמאי אומרים עוקרין אותם אז מ'דארף עס אויפרייסן, מ'מעג זיי אויסרייסן במעריפות של עץ מיט האלצערנע אזעלכע אויסרייסערס, מיט א שני, ס'זאל נישט אויסזען ווי מ'באארבעט די פעלד. בית הלל אומרים בקדימה של מתכת מיט מעטעלנע העק, אזוי ווי אייזערנע אדער קופערנע, מ'דארף נישט אויסרייסן דווקא מיט האלצערנע. און מודים בפיאה של צלעות שעוקרין אותם, מ'מעג אויסרייסן בקדימה של מתכת. משנה ה', מאימתי מותר אדם לקח לולב מוצאי שביעית, פון ווען אן מעג יעדער מענטש קויפן לולב צוויבל נאך שמיטה יאר, רבי יהודה אומר מיד, גלייך מוצאי דאס קען מען שוין קויפן, חכמים אומרים משירבה החדש, ווען ערשט נאך ווען עס וועט פול ווערן די נייע. משנה ו', אלו כלים, דאס זענען די instruments פון די כלים, שאין האומן רשאי, וואס די פאכמאן טאר נישט ולמוכרן בשביעית צו פארקויפן אין שמיטה, מחרישה אקער אייזן וכל כליהן אלע אירע instruments, העול די יאך וואס די אקסן טראגן, והמזרע און די shovel, והדקר און די גראב אייזן, אבל מוכר הוא מגל יד, ער מעג פארקויפן א א האנט אדער א שניט מעסער, און מגל קציר און א שניט מעסער והעגלה און א וואגן, וכל כליהן אלע אירע instruments, זה הכלל. כל שמלאכתו מיוחדת, יעדע זאך וואס איז special די ארבעט נאר לעבירה, צו טון עבירה אין שמיטה, אסור טאר מען נישט, אבער איסור להיתר א זאך וואס מ'קען אויך נוצן פאר איסור, און אויך פאר היתר, מותר, מעג מען. משנה ז', היוצר, היוצר איז א טעפער. כי הנה החומר כיד ביד היוצר. די יוצר איז אז איינער מאכט טעפ און אנדערע כלים פון ceramics, מוכר, מעג פארקויפן אין שמיטה, חמש כדי שמן, פינף oil קריגלעך, וחמש עשר כדי יין, 15 קריגלעך וויין, וויין קריגלעך, שכן דרכו, דאס איז דער שטייגער להביא מן ההפקר, דאס קען מען ברענגען פון הפקר, ואם מביא יותר מכאן, מותר, און מותר, און מוכר לנכרי, ער מעג פארקויפן פאר א גוי אין שמיטה, כלים וואס מ'טאר נישט פארקויפן פאר א איד, בארץ אין ארץ ישראל, און לישראל און פאר א איד, בחוץ לארץ אינדרויסן ארץ ישראל. משנה ח', בית שמאי אומרים לא ימכור לו פרה חורשת, מען טאר נישט פארקויפן אקער קי, וואס איז געאייגנט נאר צו אקערן בשביעית אין שמיטה. און בית הלל מתירים, בית הלל זענען מתיר, מפני שהוא יכול לשחטו, ווייל ער קען דאך נישט שעכטן. מוכר לו פירות, ער מעג אים פארקויפן פרוכט, בשעת הזרע, אפילו אין די צייט פון פארזייען. מען דארף נישט חושש זיין טאמער ער קויפט ער עס כדי צו פארזייען, וויבאלד ס'איז דאך מעגליך אז ער קויפט עס אויך צו עסן. און משאיל לו סאתו, און ער מעג אים אויסבארגן א סאה מאסט, אף על פי שיודע שיש לו גורן, כאטשיג ער ווייסט אז ער, דאס וואס ער בארגט האט א שייער מיט תבואה, און מען דארף נישט חושש זיין אז ער וויל אפמעסטן שביעה, שמיטה תבואה מיט די סאה מאסט און אוועקלייגן אין די אוצר זייטן. ופורט לו מעות, און ער מעג אויפטוישן געלט, אף על פי שיודע שיש לו פועלים, אז ער האט ארבעט וכולן, בפירוש, די אלע אויבנדערמאנטע זאכן איז אויסדריקליך נאר א גייט צו טון דערמיט עבירה אסור זענען זיי אסור, אויב איז עס דווקא וועגן דעם, אויב די קויפער זאגט איך וויל עס נאר פאר צו קענען דינען שמיטה מיט דעם איז אסור. משנה ט', משאלת האשה א פרוי מעג אויסבארגן לחברתה פאר איר חבר'טע החשודה של השביעית וואס זי איז חושד אז זי גייט עובר זיין אויף שמיטה זאכן, נפה, א מעהל זיפ וכברה און א תבואה זיפ, וריחיים און א מילעכל ותנור און א אויוון, אבל לא תבר אבער נישט קיין, זי זאל נישט זיפן ולא תטחן עמה, זי זאל נישט מאלן מיט איר אשת חבר א פרוי פון א חבר וואס איז אפגעהיטן פון דעם תרומת המעשרות און די דינים פון טומאה וטהרה. משאלת מעג אויסבארגן אשת עם הארץ, נפה, וכברה, ובוררת, אז זי מעג זיפן, וטוחנת זי מעג מאלן, און מרקדת עמה זי מעג זיפן מיט איר, אבל משתטיל המים, אבער פון זייט זי אריין גיסט גיסט אריין די וואסער אין די מעהל, לא תגע אצלה זאל זי נישט רירן צו איר און העלפן, שאין מחזיקין ידי עובר עבירה מ'טאר נישט העלפן א עובר עבירה, וכולן די אלע זאכן לא אמרו אלא מפני דרכי שלום. זאגט יעצט די משנה וואס מ'האט שוין געלערנט פאריגע וואך, ומחזיקין ידי הנכרי, מ'מעג ווינטשן און שטארקן א. די גוים פאר הצלחה, ווען מ'זעט זיי ארבעטן אין פעלד, ביי שביעית און שמיטה יאר, אבל לא, מ'טאר נישט שטארקן, מ'טאר נישט מחזק זיין ידי ישראל, א איד וואס ארבעט אין פעלד אין שמיטה. ושאלה משלמה, מ'מעג זיי באגריסן אפילו אין עבודה זרה טעג, מפני דרכי שלום וועגן דרכי שלום, האט מיך איינער מעורר געווען די אינטערעסאנטע זאך, אז באמת מ'טאר נישט זאגן happy Monday, happy Tuesday, happy Wednesday, פארוואס? ווייל די אלע טעג זענען זענען name, אונז זאגן יום ראשון יום שני יום שלישי, אבער די טעג זונטאג, דאס איז אלעס גע based אויף מענטשן וואס פלעגן נאך דעמאלטס דינען א certain עבודה זרות. היינט איז געווען די זונטאג, היינט איז פאר די זון, היינט איז די moon טאג, היינט איז פאר moon, היינט איז די דינסט, מ'דארף דינסטן, דינען, דינסטאג, און מיטוואך מיין איך שוין יא, סתם ווייל ס'איז אינמיטן די וואך, און וואס איז דאנערשטאג? donors, די donors day, היינט דארף מען donor ן, און פרייטאג, היינט איז א פריי day, פרייטאג, היינט איז פריי, שוין, יא, איך מיין אזוי. אבער שבת, זאגט תוס' המדרש, שבת האט נאר איין, זיי פלעגן עס רופן Saturn day, Saturn איז איינע פון די planets, ווייל מען פלעגט דינען די Saturn, אבער אונז זעמיר שבת, שבת, דו מיינסט הייליגע באשעפער, שבת קודש, ביני ובין בני ישראל עושה לעולם. זאגט די גמרא, ברכות דף לד עמוד ב', אמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, האט רבי חייא בר אבא נאכגעזאגט פון רבי יוחנן, כל הנביאים כולם לא נתנבאו, אלע די נביאים האבן נישט צוגעזאגט די אלע גוטע הבטחות און נחמות, נאר צו אזא מענטש, אלא למשיא בתו לתלמיד חכם, איינער וואס מאכט חתונה זיין טאכטער צו א תלמיד חכם. טאקע אזוי ווי מען טוט דא ביי אונז אין ישיבה, מען נעמט בוק תלמידי חכמים בחורים, אלא עושה פרקמטיא לתלמיד חכם און איינער וואס שאפט א פרנסה פאר א תלמיד חכם, אלא מהנה תלמיד חכם בנכסיו, אזא איינער וואס איז מהנה תלמיד חכם פון זיין פארמעגן, attention donors, אבל תלמידי חכמים יעדער איינער וואס לערנט, דאס איז א בחינה פון תלמיד חכם ווייל ער זיצט יעדן טאג און לערנט, so אז מען support די חק העלפט מען אויס תלמידי חכמים, אבל תלמידי חכמים עצמן, אבער דאס גוטס וואס זיי וועלן האבן די תלמידי חכמים אליינס, עין לא ראתה אלקים זולתך יעשה למחכה לו, א מענטש אויגליך, א מענטשליכע אויג, און קיין שום נביא האט נישט געהאט די זכי' דאס צו זען, וואס דער אייבערשטער וועט טון צו די וואס האפן צו אים. ואמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, כל הנביאים כולן נתנבאו אלא לימות המשיח, אלע נביאים האבן זייערע גוטע הבטחות, האבן נאר צוגעזאגט ווען צייט משיח וועט קומען, אבל לעולם הבא, עין לא ראתה אלקים זולתך. ופליגא דשמואל, עס וועט זיך קריגן וואס שמואל האט געזאגט, אמר שמואל, אין בין העולם הזה לימות המשיח, אלא שעבוד מלכות בלבד. צווישן עולם הזה און די צייטן פון משיח וועט נישט זיין קיין גרויסע חילוק, נאר וואס אידן וועלן נישט זיין משועבד צו די גוים, שנאמר, כי לא יחדל אביון מקרב הארץ, ס'וועט אלעמאל זיין ארימע לייט אפילו דעמאלטס, ואמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, כל הנביאים כולן נתנבאו אלא לבעלי תשובה, אבל צדיקים גמורים לא ראו, עין לא ראתה אלקים זולתך, ופליגא דרבי אבהו, דאמר רבי אבהו, מקום שבעלי תשובה עומדים, א פלאץ ווי בעל תשובה שטייען, צדיקים גמורים אינם עומדים, צדיקים גמורים קענען אפילו נישט שטיין דארט, שנאמר, שלום שלום, לרחוק ולקרוב, זעט מען קודם שטייט דער ווייטע, קרוב ורחוקים, און נאכדעם שטייט קרוב פאר די קרובים, לרחוק ברישא, קודם שטייט רחוק, והדר בקרוב, און נאכדעם שטייט דער נאנטע פאר די צדיקים. ורבי יוחנן, וואס האט רבי יוחנן זאגן וועגן דער פסוק? אמר לך דאך זאגן, מאי רחוק? רחוק, ווער זאגט רחוק מיינט ווייט פון אידישקייט, אפשר רחוק מיינט צו זאגן ווייט פון מצוות, מיט פון עבירות. מאי רחוק? שהיה רחוק מדבר עבירה מעיקרא, ער איז געווען ווייט פון א פון א דבר עבירה, ער איז געווען ווייט פון דעם, דאס מיינט צו זאגן, אז די צדיקים זענען קודם, מאי קרוב? שקרוב לדבר עבירה, ונתרחק מן ישתה, ממילא קומט אויס קודם קומט צדיקים, מאי עין לא ראתה, אמר רבי יהושע בן לוי, זה יין המשומר בענביו מששת ימי בראשית, דאס מיינט מען וויין וואס איז גרייט פון ששת ימי בראשית, שמואל בר נחמני אמר זה עדן איז באנוצט, דאס גייט אויף עדן שלא שלטה בו עין כל בריאה, וואס קיין איין אויג פון קיין שום באשעפעניש האט עס נאכנישט געזען, שמא תאמר אדם הראשון היכן היה, אויב וועסטו פרעגן ווי איז געווען אדם הראשון אויב קיינער האט נאך די גן עדן נישט געזען, ענטפערט ער בגן! אדם הראשון געווען אין גן אבער נישט אין עדן, ושמא תאמר הוא גן הוא עדן, איז דאך גן עדן, ניין? תלמוד לומר, זעט מען שטייט אין פסוק ונהר יוצא מעדן להשקות את הגן, זעט מען א טייך איז אראפגעגאנגען פון עדן צו אנטרינקען דעם גן, זעט מען דאך ס'איז צוויי זאכן גן לחוד ועדן לחוד. זאגט דער זוהר הקדוש, גייען מיר לערנען קורח, איך האב עס נישט פארגעקוקט so לאמיר זען וואס איך קען באווייזן דא, קורח דף קע"ו עמוד א'. לאמיר זען דא. so די היינטיגע זוהר גייט רעדן וועגן די גרויסקייט פון תורה, די תורה צום אסאך מאל גערעדט, די תורה איז פון בראשית ביז לעיני כל ישראל, פון די אלף ביז די ת', פון די בית ביזן ת', אלעס איז פון די בית ביז די למד, אה, פון בראשית ברא ביז לעיני כל ישראל איז אלעס איין גרויסע שם הקדוש פונעם אייבערשטן, איין שם. כ'האב געהאט פאריגע וואך האב איך האב איך somehow אנגעקומען צו א ליל שישי שיעור, מ'איז געזיצן צוויי און א האלב שעה און עוסק געווען אויף איין שם. אויף איין שם הקדוש פון רמת Valley, ס'איז געווען עפעס עפעס העכער ווי הויעך, ממש, צו מיר רעדן אנדערס מאל וועגן דעם, איך האב נישט די צייט יעצט, אבער די תורה איז איין גרויסע שם קדוש, so ווער ס'איז עוסק אין תורה איז עוסק אין שמות, שוין אמאל געהערט פון איינעם וואס איז עוסק אין שמות? ני, מ'טאר נישט עוסק זיין אין שמות, דער וואס לערנט תורה איז עוסק אין א שם קדוש, ווייל די גאנצע תורה איז אלעס שמות פונעם אייבערשטן, און דורך דעם וואס ער איז עוסק אין תורה ווערט ער ניצול פון אלע שלעכטסן, אזוי ווי מען קען זיך באנוצן מיט שמות צו ווערן ניצול פון אלע שלעכטע זאכן, אזוי אויך קען מען אויך ווערן ניצול דורך דעם וואס מען לערנט תורה, ווייל דאס איז די שמות הקדושים, און אלע דינים וואס איז דא, מענטשן האבן דאך אזויפיל דינים וואס געשען פאר אונז, so אלע דינים ווערן נמתק, זיי ווערן sweetened, די judgments, דורך די כח פון דעם וואס מען לערנט תורה הקדושה. אונז ווייסט מען אפילו נישט יעדן טאג וואס אונז לערנען תורה, וויפיל דינים ווערן נמתק דורך דעם. און קורח האט גובר מגביר געווען די מידת הדין, און ער האט גערעדט לשון הרע אויף משה רבינו, און וועגן דעם איז ער געווארן נענש, געווארן באשטראפט. אויך גייט מען רעדן דא די פגם פון קורח וואס האט זיך האט זיך האט זיך אנגעהאלטן אין מחלוקת, און דורך די פגם וואס האט פוגם געווען אין די נאמען פונעם אייבערשטן וואס ווערט אנגערופן שלום, די אייבערשטער האט א נאמען וואס הייסט שלום, וועגן דעם זאגן מענטשן זיי זאגן נישט די ווארט שלום אין א בית המרחץ אדער אין א בית כסא, און במילא ס'איז די נאמען פונעם אייבערשטן, און טאמער איינער איז קעגן שלום, טאמער איינער מאכט מחלוקת, איז ער א פוגם אינעם ווייטערן נאך השם. און מ'גייט מבאר זיין אז שבת ווערט אנגערופן שלום, שבת שלום, מ'זאגט שבת שלום ומבורך, יא, און וועגן דעם צלפחד וואס האט מחלל געווען שבת, האט ער אויך פוגם געווען אין די נאמען פונעם אייבערשטן וואס ווערט אנגערופן שלום. לאמיר אריינגיין, ויקח קרח בן יצהר בן קהת בן לוי. פאר ער האט מפרש געווען דעם פסוק, רבי אבא פתח, רבי אבא איז געווען דער תלמיד פון רבי שמעון וואס האט געשריבן, ער איז געווען דער כותב, און ער ער האט אנגעהויבן אזוי צו דאס דרש'ן וואס שטייט אין פסוק אזוי, אין תהילים שטייט, הנחמדים מזהב ומפז רב ומתוקים מדבש ונופת צופים. זאגט ער אזוי, כמה עילאין פתגמי אורייתא וכמה יקירין אינון, ווי באהאלטן זענען זיי די דברי תורה, און ווי טייער זענען זיי, תאיבין אינון לעילא ותאיבין אינון לכולא, ס'איז ס'איז אזוי ס'איז דא אזא חשק פאר זיי פון אויבן און ס'איז אזוי פארגליסט אויך דא פון אונטן, בגין דאינון שמא קדישא, פארוואס? ווייל ס'האט א מורא'דיגע הייליגקייט, ווייל ס'האט די דברי תורה האבן א שם הקדוש, וכל מאן דאשתדל באורייתא אשתדל בשמא קדישא, יעדער וואס איז עוסק אין תורה איז עוסק מיטן שם הקדוש, ואשתזיל מכולא און ער ווערט ניצול פון אלע שלעכטנס דורך דעם וואס ער האט עוסק געווען אין דעם שם הקדוש, ואשתזיל בעלמא דין, ער ווערט ניצול אויף דער וועלט, ואשתזיל בעלמא דאתי, און דורך דעם וואס ער היט אים אפ פון עבירות ווערט ער אויך ניצול פון יענע וועלט, פון שלעכטע, פון גיהנום. תא חזי קום און זע. כל מאן דאשתדל באורייתא, ווער ס'איז עוסק אין תורה, אחיד באילנא דחיי, אזוי ווי ער כאפט זיך אן אין די אילן החיים, די עץ החיים, כיוון דאחיד ביה בכולא אחיד. וויבאלד ער כאפט זיך אן אין דעם, כאפט ער זיך אן אין אלע מידות קדושות, ווייל אין די תורה איז נכלל אלע קדושות, אלע הייליגקייט. דכתיב וואס שטייט, עץ חיים היא, דאס איז א עץ חיים, מען כאפט זיך אן פאר וועמען? למחזיקים בה, דער וואס כאפט זיך אן אין דעם תורה, ער כאפט זיך אן אין עץ חיים. רבי יצחק אמר, רבי יצחק האט גערעדט וועגן די לויב פון לערנען תורה, כל מאן דאשתדל באורייתא, דער וואס לערנט תורה, חירא אית ליה מכולא, האט די גרעסטערע חירות און freedom פון אלע מיני שעבודים, וחרי ממיתה, און איז פריי פון אלע כוחות, אלע שלעכטע כוחות וואס ווערן אנגערופן מיתה, פון death sentences, כמה דאמרן בגין דחיירי עלי שריא, ווייל ס'איז שורה אויף דעם א מידת א הייליגע מידה, וואס ווערט אנגערופן חירות, ואחיד ביה, און ער כאפט זיך אן אין דעם מידה דורך דעם וואס ער לערנט תורה. אילו ישראל מתעטרין באורייתא, אויב וואלטן אידן אלעמאל נאר עוסק געווען אין תורה און זיך באקרוינט מיט תורה, אז דאס זאל זיין זייער קרוין אין זייער קאפ, דאס זאל זיין די עיקר וואס זיי deal ן מיט, ישתזבו מכולא ולא ישתכחו בגלותא, וואלטן זיי קיינמאל נישט געהאט קיין שלעכטס און זיי וואלטן זיך אפילו נישט געפונען אין גלות. ודא דכתיב, און דאס וואס שטייט, אדער שטייט אילו ישראל מנטרין, אנשטאט מתעטרין, מנטרין, זיי וואלטן געהיטן די תורה, ישתזבו מכולא ולא ישתכחו בגלותא, כתיב, ווייל שטייט אין די תורה חרות על הלוחות, אל תקרי חרות, חרות מיינט אויסגעקריצט, דא גייט מען נישט ליינען אויסגעקריצט, אלא חירות. זאגט ער וואס הייסט חירות? חירות דא באורייתא אשתכח, עס איז אזא מין freedom וואס די freedom געפינט זיך דא אין די תורה. און רבי יצחק איז מגלה ווייטער די כח התורה דא, אורייתא איהי חילא דימינא, די תורה איז די כח פון די רעכטע זייט, וואס איז די רעכטע זייט? חסד, וואס די תורה איז משפיע חסד פאר די וועלט, ותורת חסד על לשונה, כמה דאת אמר מימינו אש דת למו. אז פון דעם רעכטן זייט פונעם אייבערשטן איז די תורה געגעבן געווארן אש דת פאר די אידישע קינדער, ושמאלה אתכליל בימינא, און די לינקע זייט איז די מידת הדין וואס ווערט אויך נכלל אין די ימין דורך די תורה הקדושה, מאן דעביד ימינא שמאלא ושמאלא ימינא, ווער ס'מאכט פון די רעכטס לינקס און פון די לינקס רעכטס, דאס טייטש ער פארדרייט די יוצרות, ער פירט זיך נישט אין די וועג פון די תורה, למשל ער איז מחמיר ווען ער קען מיקל זיין, אדער ער איז מיקל ווען ער קען מחמיר זיין, און ער איז גורם דורך דעם צו צו גובר זיין, צו מגביר זיין די מידת החסד והדין נישט אויפן פלאץ ווי עס דארף צו זיין, האי כאילו חרב עלמא, ס'איז כאילו ער מאכט חרוב די וועלט, ווייל ער משנה די סדר בראשית וואס די אייבערשטער האט באשאפן, תא חזי מזה, אהרן ימינא, אהרן איז געווען דער כהן וואס איז די רעכטע זייט וואס איז מידת החסד, וואס איז אהרן? אהרן איז, משה איז נצח, אהרן איז הוד, אבער נישט דאס, וואס איז געווען אהרן? אה שלום, ווייל ער האט געטון שלום, ער איז געווען אויף די רעכטע זייט, לוי, אדער די כהן איז אויף חסד, יא, so כהן איז חסד, לוי איז אויף די כהניך, כהניך ישפטו וחסידיך ירננו, so די כהן איז חסד, און די לוי איז אויף די לינקע זייט, לוי איז דין. so, תא חזי אהרן ימינא, אהרן אלס א כהן איז ער געווען אויף די רעכטע זייט איז ער חסד, לוי, די לוויים זענען שמאל אויף די לינקע זייט. קורח בעי למעבד חליפא דימינא לשמאלא, קורח געוואלט מחליף זיין פון די רעכטס צו די לינקס אז די עבודות פון די כהנים זאלן זיין פון די לוויים. בגין כך איז אנדערש ווי נעמט איז אנדערש געווארן ווייל ער געוואלט פארדרייען די יוצרות ווי עס דארף צו זיין די סדר פון דעם ווי די אייבערשטער האט געוואלט ס'זאל זיין. ולא עוד, און נישט נאר דאס, אלא ער האט נענש געווארן אויך פארוואס דאשתכח ביה לישנא דבישא, ווייל ער האט גערעדט לשון הרע אויף משה רבינו וואס איז אנדערש בכולם, און נישט געווארן ער איז געווארן נענש אויף אלעם, וועגן דעם זענען זיי אריינגעפאלן אין דעם גריב דארטן. רבי יהודה אמר רבי יהודה זאגט, ער קריגט זיך אויף רבי יצחק, און ער האלט אז קורח האט נישט געוואלט אויפטוישן פון רעכטס צו לינקס, נאר שמאלא אתכליל תדיר בימינא, די שמאל געפינט זיך איז אייביג נכלל אין רעכטס. קורח בעי לאחלפא תיקונא דלעילא ותתא. קורח געוואלט מחליף זיין די תיקון פון אויבן און פון אונטן, אז די מידת הדין זאל זיין שולט אליינס, און ס'זאל נישט זיין נכלל אין מידת החסד וואס איז ממתיק די דינים. בגין כך אתעביד מעילא ותתא, וועגן דעם איז געווארן נאבד פון אויבן און פון אונטן. ויקח קורח. שטייט ויקח קורח, וואס איז מאי ויקח? וואס האט ער גענומען? נסב עיטה, ער האט געגעבן, ער האט גענומען א עצה, בישא, א שלעכטע עצה לגרמיה פאר אים, און וואס איז געווען די שלעכטע עצה וואס ער האט גענומען? עס איז ידוע, כל דרדיף בתר דלאו דיליה איהו עריק מקמיה, ווער ס'רודף א זאך וואס איז נישט זיינס, אנטלויפט עס פון אים, ולא עוד, אלא מאן דאית ביה אתאביד מיניה, וואס ער האט ווערט אויכעט פארלוירן. קורח רדף בתר דלאו דיליה, קורח האט נאכגעלאפן א זאך וואס איז נישט זיינס, און די כהונה, דידיה אביד האט ער פארלוירן זיינס אויכעט, ואחרא לא רווח, און און די אנדערע, די כהונה האט ער נישט מרוויח געווען אויך נישט. אזוי ווי ר' מאיר שלעזינגער האט מיך אמאל מסביר געווען אז מענטשן זענען איבערגעקלוגט, וואס איז wrong מיט זיי? זיי זענען דאך קלוג, זיי זענען נאר איבערגעקלוגט. די פראבלעם איז אז א מענטש האט נאר ביז דא די קלוגשאפט, ער וואלט געקענט נוצן דאס וואס ער האט דא און זיין צופרידן מיט וואס ער האט דא און און deal ן מיט דעם. גייט ער ניין, ער וויל דאך איבערקלוגן און deal ן מיט די דא, דאס האט ער נישט. so איז ער busy דא, פארלירט ער סיי דאס און סיי דאס, ער האט נישט דאס און האט נישט דאס, און מען רעספעקט אים שוין נישט מער. so א מענטש דארף קענען נעמען וואס ער האט און deal ן מיט דעם. נאך א פירוש, קורח אזל במחלוקת, קורח איז געגאנגען, ער האט זיך גענומען אויף די מידת מחלוקת, מאי מחלוקת? פלוגתא, קוקסט רש"י און תרגום ופליג, פלוגתא, צו אפטיילן און זיך קריגן, פלוגתא דלעילא ותתא, ער האט אפגעטיילט פון אויבן און פון אונטן, מאן דבעי לאפלוגא תיקונא דעלמא, ווער ס'וויל מפריד זיין די תיקון העולם, וואס דאס איז שלום, שלום איז דאך די גרעסטע תיקון העולם אזוי ווי מיר לערנען יעצט, יתאבד מכולהו עלמין אז די עונש פון אזא איינער ווערט פארלוירן פון אלע וועלטן, איז דער מחלוקת פלוגתא דשלום, מחלוקת טיילט אפ אויך אויף די שלום, און מאן דפליג ווער ס'קריגט זיך על שלום, פליג על שמא קדישא, וואס איז שלום? שלום איז דאך די נאמען פונעם אייבערשטן, בגין דשמא קדישא שלום אקרי, ווייל די הייליגע באשעפער'ס נאמען ווערט אנגערופן שלום. תא חזי קום און זע, לית עלמא קאים, די וועלט שטייט נישט אלא על שלום. שלום שלום צווישן אידן, שלום שלום און זיין צופרידן, שלום אויף א אידישע געצעלט, שלום שלום אויף די גאנצע וועלט, לית עלמא קאים, תא חזי, די וועלט וואלט נישט געשטאנען אלא על שלום, כד ברא קודשא בריך הוא עלמא, ווען די אייבערשטער וואלט געשאפן די וועלט, לא יכיל להתקיימא. האט זיך נישט געוואלט בלייבן שטיין עד דאתא ושרי עליה שלום, ביז לאנג ס'איז געקומען און ס'האט גערוהט אויף דעם שלום. און מאי היא, וואס איז דער שלום וואס האט גערוהט אויף דעם? ענטפערט ער, שבת, דאיהי שלמא דעילאה ותתאה, שבת מאכט שלום אויבן און אונטן, כדין דעמאלטס וואס קומט שבת איז קיים עלמא, דעמאלטס שטייט די וועלט, און מאן דפליג עליה יתאבד בעלמא, דער וואס קריגט זיך אויפן שלום, וואס דאס איז די נאמען פונעם אייבערשטן, און די זעלבע זאך שבת וואס דאס איז שלום, דעמאלטס זיין עונש איז יתאבד בעלמא, ער ווערט פארלוירן, ווערט פארלוירן פון די וועלטן. צלפחד, פליג על שבת, צלפחד האט זיך געקריגט אויף שבת, דהוה מקושש עצים, אין שבת האט ער דאך געמאכט, האט ער עובר געווען שבת, און מאן אינון, און וואס איז די כוונה עצים, מיט די עצים, וואס ער האט געמאכט מקושש געווען עצים, וועלכע עצים רעדט מען דא, אינון אילנא אחרנא, דאס זענען אנדערע ביימער, אזוי ווי די שלעכטע כוחות, כדאמרן, אונז האבן שוין געלערנט פאריגע וואך אין די זוהר האבן מיר געלערנט דאס, ואינון מילין דחול, און דאס זענען ביימער פון חול, וחול בקודש לא שריא, חול רוהט נישט אין קדושה, מכאן פון דא לערנט מען מילי דחול בשבת אסור, און מען טאר אפילו נישט רעדן און עוסק זיין שבת אין דברי חול. ודאי דפליג על שלמא דעלמא, אז צלפחד וויבאלד ער האט נישט ער האט מחלל שבת געווען און האט עוסק געווען אין דברי חול אין שבת, האט ער זיך געקריגט אויף שלום פון די וועלט, און דעם איז ער נענש געווארן און פארלוירן געווארן פון די וועלט. רבי יוסי אומר כתיב שטייט אין פסוק שלום רב לא יאהב את תורתך ואין למו מכשול, אז קורח האט זיך געקריגט אויף שלום האט ער געקריגט זיך אויף די תורה, ווייל אורייתא היא שלום, דכתיב דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום, און ממילא האט ער זיך געקריגט אויף דעם, האט ער זיך, וועגן דעם איז זייער וויכטיג מען לערנט תורה, עס ברענגט מען שלום. זאגט דער הייליגער רמב ם, הלכות תפילה, בערב כל העם יושבין והוא עומד. ווען עס קומט צו מעריב, איז יעדער איינער זיצט און ער שטייט ואומר זאגט והוא רחום וכו', און מ'זאגט ברכו את השם המבורך וכו', והם עונים ברוך השם המבורך לעולם ועד, און מתחיל לפרוס השמע ואומר קדיש, און פאר ער הייבט אן צו זאגן די ברכות פון שמע, איז זאגט ער קדיש, ואחר כך הכל עומדים ומתפללים בלחש, נאכדעם נאך די ברכות פון קריאת שמע זאגט ער, יעדער שטעלט זיך אויף און מתפלל שטילע שמונה עשרה, כשמשלימים ווען מען ענדיגט, זאגט מען נישט קיין הויכע שמונה עשרה, נאר אומר קדיש, מען זאגט קדיש והיים נפטרים מען קען אהיים גיין, ואינו חוזר להתפלל בקול רם ערבית, מען זאגט נישט איבער הויכע שמונה עשרה ביי מעריב פארוואס, לפי שאין תפילת ערבית חובה, ס'איז נישט קיין חוב, ס'איז נישט נאר א רשות, לפיכך לא יברך ברכת לבטלה, זאל מען נישט מאכן קיין ברכת לבטלה, שאין כאן אדם שנתחייב בהן כדי להוציא ידי חובתו, ס'איז נישט דא דא אז קיין חיוב א מענטש זאל מחייב זיין אז מענטשן זאלן יוצא זיין מענטשן דא, כדי מוציא זיין ידי חוב. וואס טוט זיך מיט שבת פרייטאג צונאכטס? בליל שבת עס קומט פרייטאג צונאכטס חוזר שליח ציבור, נאך די מען ענדיגט שליח ציבור אחר שמתפלל בלחש עם הציבור, נאכדעם וואס יעדער האט געדאווענט צוזאמען דער שליח ציבור צוזאמען האט געדאווענט שטילע שמונה עשרה, און מתפלל בקול רם דאווענט ער יא אויף א הויכן קול, אבער אבל אינו מתפלל שבע, ער זאגט נישט אלע ברכות ברוך אתה ה' אלוקינו מלך העולם, ער זאגט ברכה אחת, ער זאגט איין ברכה, מעין שבע, וואס די איין ברכה איז אזוי ווי אלע זיבן, אלע זיבן ברכות ווערן included אין די איין ברכה, וכן הוא ווען ער זאגט, ברוך אתה ה' אלקינו ואלקי אבותינו אלקי אברהם אלקי יצחק ואלקי יעקב, דאס זענען אבות, הקל הגדול הגיבור והנורא קל עליון, קונה ברחמיו שמים וארץ, און דא גייט מען זען אלע ברכות וואס ער רעכנט אויס וואס עס שטייט אין שמונה עשרה, וואס וואלט געדארפט ווען זאגן אויב זאגט ער שמונה עשרה וואלט ער ווען געזאגט דאס, מגן אבות, קודם זאגט ער וויאזוי שטייט דארטן מגן אברהם, יא דאס איז מגן אבות, מגן אבות בדברו, און די נעקסטע ברכה איז מחיה מתים, מחיה מתים במאמרו, דאס איז אתה גיבור השם מחיה מתים אתה גיבור, נו וואלט מען געזאגט אתה קדוש והייליג, הקל הקדוש אין כמוהו, נו וואלט מען געזאגט די ברכה פון המניח המניח לעמו ביום שבת קדשו כבם רצו להניח להם לפניו נבוא ביראה ופחד ונודע לשמו דאס מודים בכל יום תמיד מעין הברכות קל הודאות דאס מוד דאס קל הודאות איז ווי זאגסטו וכל חיים ידיך סלע ואל יברך שמך גדול קל הודאות אדון השלום איז עס אדון השלום איז שוין שים שלום, מקדש השבת מברך שביעי, ומניח בקדושה לעם דשתי עונג. זכר למעשי בראשית, נאכדעם דא איין תפילה וואס מען זאגט אין יעדע תפילה זאגט מען דא אויך, אלקינו אלקי אבותינו רצנו ונכסינו קדשנו במצוותיך ותן חלקנו בתורתך וצונו בתורתך אמן ברוך אתה ה' מקדש השבת מקדש ותקדש, זאגט מען מקדש ותקדש, ונפטרין כל העם און מען קען אהיים גיין. ולמה תיקנו חכמים זה, פארוואס האבן חכמים דאס מתקן געווען, מפני שרוב העם באים להתפלל ערבית בליל שבתות, ווייל רוב מענטשן וואס קומען מתפלל זיין ביינאכט אין שול בליל שבתות, און זיי דאווענען נישט אין זייערע הייזער אזוי ווי אינמיטן פון די וואך, ויהיה שם מי שנתאחר לבוא, און ס'וועט אנקומען מענטשן דארטן וואס וועט אנקומען שפעט נאכדעם וואס דער עולם האט שוין געענדיגט דאווענען, ולא השלים לתפילתו, ער האט נישט משלים געווען זיין תפילה צוזאמען מיטן ציבור, וישאר לבדו בבית כנסת, און ער בלייבן אליינס אין שול, ויבא לידי סכנה, ס'וועט אנקומען צו זייער סכנה, לפיכך חוזר שליח ציבור ומתפלל, ממילא האט דער אייבערשטער, האט די תורה געזאגט מ'זאל שליח ציבור זאל איבערדאווענען דארטן דעם איין שבע, כדי שיתעכבו כל העם, און דער עולם זאל ווארטן עד שישלים המתאחר ויצא עמהם, אז דער וואס האט פארשפעטיגט זאל נאך קענען בלייבן און זאל אהיימגיין צוזאמען. אפשר וועגן דעם מאכט מען אויך א ברכי נאכדעם. יום טוב וואס איז געפאלן אין שבת, ענדיגט מען נישט מיט דעם מיט די ברכה פון פון מגן אבות. לפיכך וועגן דעם האט מען מתקן געווען אז די תפילה יום טוב שחל להיות בשבת או יום כיפורים או ראש חודש אין שליח ציבור היורד ערבית לפני התיבה מזכיר ענין היום, מען רעדט נישט וועגן דעם ענין היום בברכה זו, אבל חותם בה מקדש השבת בלבד לפי שלא נתחייב היום בברכה זו. זאגט די הייליגע ספר חסידים מוסר, בעודך א מענטש זאל זיך זארגן אייביג צו טון תשובה בשעת ווען ער לעבט נאך און זיך באווארענען פון זאכן וואס מאכן אים דערווייטערט פון תשובה. בעודך חי, ווען א מענטש לעבט נאך דרוש, זאלסטו נאכקוקן דרוש אתה דרוש בן אדם מיד דרוש זאלסט דיך נאכפארשן דעם ענין פון תשובה, כדי מען זאל תשובה טאן מיט תשובה שלימה ואל תאחר, מען זאל נישט אפשטופן און נישט פארשפעטיגן צו תשובה טון און זאגן אין דיין הארץ, okay, ווילאנג כ'וועל ווערן אלט וועל איך דעמאלטס תשובה טון, כי המוות בא פתאום, טויט קומט אן פלוצלינג, און וואס טאמער ער וועט שטארבן אן תשובה? וועגן דעם אל תרבה לדבר זאלסטו זיך אפהיטן נישט צו רעדן קיין דברים בטלים און קיין צופיל נארישקייטן מבלי זכור הצור, אן דעם וואס געדענקען אז דער אייבערשטער איז פאר אים, שויתי השם לנגדי תמיד, און טאמער וועט ער פארגעסן אז דער אייבערשטער איז פאר אים, פן יקשה הלב, וועט וועט דורך זיינע שווערע מידות זיין הארץ דערהארטערט ווערן, והלב הקשה רחוק, און די די הארץ וואס איז וואס איז א פארהארטעטע הארץ איז רחוק מאלקים, איז ווייט פונעם אייבערשטן, און דורך אזא מצב וועט ער נישט געדענקען צו טון תשובה, אל תביט בחטאי בני אדם, מען זאל נישט בונה זיין ווען ער זעט די אלע מענטשן וואס זינדיגן הממשיכים, זיי זיי זענען ממשיך ווייטער זיי לעבן און זענען מצליח זמן רב בעולם א לאנגע צייט אין דער וועלט, ולא אמר נאמט זאגן כבר נשתכח, מען האט שוין פארגעסן זייערע זינד ונשתכחו חטאיהם, מען האט פארגעסן זיינע זיינע זינד, זאל נישט זאגן אזוי, אפשר אזוי וועט ער נישט תשובה טון, נאר ער זאל וויסן אז אלעס, דער אייבערשטער וועט ברענגען אלעס פאר משפט. אל תבעל ברוחך לכעוס, א מענטש זאל זיך נישט יאגן צו כועס זיין, און ס'איז געווען א מעשה מיט איש חסיד ציוה לבנו בפטירתו, ס'איז געווען א מענטש וואס האט געהייסן אין זיין צוואה פאר זיין זון פאר זיין פטירה פון די וועלט, כשם שכבדתני בחיי, אזוי ווי האסט מיך מכבד געווען אין מיין לעבן, און דו האסט געהייסן אלעס וואס איך האב דיר באפוילן, כך כבדני לאחר מותי, אזוי זאלסטו אויך מיך מכבד זיין נאך מיין טויט, מקיים מצוותי, און זאלסט מקיים זיין מיין מצוה, נאר וואס איך באפעל דיך יעצט וועגן כעס, און זאלסט נישט כועס זיין, זאלסט נישט צוקומען צו קיין כעס, נאר תלין, זאלסט קודם איבערנעכטיגן, לאז עס איבערנעכטיגן, כעסך לילה אחת, שלאף עס איבער, און עס איז זען צופרי, ועצור, און האלט דיך אפ, ברוחך, שלא תדבר כלל בשעת הכעס, שהיא מידה רעה, שהיא מידה רעה, להחטיא, להחטיא, בני אדם, נאר מיט דעם מ'זאל זיך בארואיגן און אריינאטעמען, און דורך דעם וועט מען קענען צוריק respond ן אן כעס, דאס איז זייער important די response, א מענטש קען דיך אויפרעגן, א מענטש קען דיך ממש אויפרעגן, ארויסנעמען פון די כלים, און דער initial reaction איז וואס האסטו געטון? און טון עפעס אזא זאך וואס אויף דעם קומט זיך אים שוין אויכעט אז ער זאל כאפן א צוריק, און ס'גייט אזוי גלגל החוזר, אבער אויב איינער ווייסט אז אפילו ער האט געכאפט א punch יעצט, זאל ער טראכטן what's my reaction right now to defuse און נישט ווערן אין כעס, ווייל ווען איך ווער אין כעס גיי איך לייג איך מיך אריין אין צרות, כאטשיג ביז יעצט בין איך נישט געווען אין צרות יעצט ווארף איך מיך אריין כאילו עבודה זרה. so אונז זאל מיר זיין רואיג אלע און קענען reaction אויף יעדע זאך די בעסטע און די שענסטע. ברוך השם לעולם מן העולם אמן ואמן. שכוח.